dan Welly. Kali ini saya mengusung unit Twin Pusher X-Wing Circle CANARD. Bahan menggunakan batang bunga tebu dan bambu apus. Ya, kita mulai penerbangan perdana. Ya, 1, 2, 3. Up. Melebar, cut, ya lumayan saudara-saudara. Ya, penerbangan kedua, sekarang putaran karet 700. 1, 2, 3. Up. Pas matahari. Ya, gliding. Tepat menghadap matahari. Gliding di atas saya, kena matahari lagi. Ya, jatuh di pelukan. Alhamdulillah. Ya, itu Mas Firman, tuh teman-teman yang lain. Oke, terima kasih.